Yes. Na Wamunyoro actually some of the most trending photos politically. Koragwo na background ya I love Wamunyoro. Yes. Na kwedi hapa akitwo ngari hau. Atwetiria ni syndicate kana kuiva. Yes. Hendo cia pakitwo wega. Ndokimenya ni hako hathondeketwo kanyeki wega. Yes, na gakarengererwo wega na gakahurwo nginya kati. Wega biu. Yes. Na njigua nginya ria gutari busy ri. Andu itu ni mathia guteneka hau oguo. Kuhuruka. Yeni. Ukanyihia afternoon hau. Ukanyihia hwae. Tondu heke ruru. Yes. Yes. Delegation ni cia tatina cigiokaga. Maoka no hiwa thakame. Na matega. Gondo ko uri. Tiga ni ukuria gukaga andu aingi ri. Mahiu mau ni mangire mauna. Niko iga. Tondu ti ng'ombe. Ikahoranio na mburi. Ugioka na ngoima. Ugiakahura gategwa. Akimoka na bata kiengei. Aria akimoka na mucinga. Na macagora irio ndungiria nene. Iria na ruwega. Ugithio kwa munene ndwi ndugigethie ningi na mugoco. Ndugethi na mugoco. Iyo kwa kindu kiega. Nguku igokiririo matumbi. Ngone kole wetu wa Munyoro. Na wega wa kuure kira giatwarwo kuure. Delegation ni ngioka ari ya gweka koroma. Yes. Yes. Amwe moka nginya na maciaro ma mugoda. Yes. Yes. Riu ni gokinyete refu engi to muno tona tuyuka guyuka tongoria. Especially aria marenda association ya riri. Aspiring. Yes. Kana aria maraigua no mende gwikindira. How many? Yes. Yes. Luthiete kwa Munyoro ri. Waposti gabica kau andu ni mareka atia? Magukua no rito. Yes. Riu hena refu engi riu hakinyete njeru. Maraikarite oro uguo. Ki weekend. Weekend ya hituka. Yes. Digijia roria. Arere nyina acagua. Ni ati uguo ndaigua hauja. Igweta koraino. Marikere maraigua atiriri. Iratu kia muiki nikirekwo gicae. Nikirekwo gicae. Kira umire nduka ira nikirekwo gicae. Nikirekwo gicae. Wawiri kwa wawirie. Hae. Wawiri kwa wawirie. Amundu na muratawe. Arere ina acagua. Akundu gugu kuma no igitu tanetwo. Tatukiria itura. Ndona ta moka. Ndaigua ta kwino hiki. Nyimbo icio itindigite. No ndiraririkana wega uhiki wakwa. Rwimbo ruu ni rwaringithirio wega muno ni nyakinyua. Ta thiurore ni kutu tugithie. Ona ithuĩ tukiria njere. Yes. Uhiki no agikeno. Atiri. Andu acio niwe maroria. Muhiki na muhikania. Ni maroria. Marauga to ni mako marathimwo ni mutungatiri ri. Father wao ni marathima. Oke nawe ukungwire kihiko giki ao. Yes. Ani maroneka ni andu a ordinary tondu na mekite gitenge. Oye kire akulinganisha. Yes. Mutumia ena hoiti nyingi na mahua nake mwanake mahua ni moingi na kahoiti kanini. Yes. Na makihurwo mbica ni ona ni maratua mahua ma hibiscus. Yero. Na bougainvillea. Na makatira ho. Gutoini. Yes. Agua ne mwayuka. Na njuge ndita muthuri. Ico giki ni gutura. Yes. Ya thuri mana gwe tondu ri. Ucio ni unyitaga. And I am a truthful man. Yes. Aigua giwa uguo ri. Ndamya ndaiga. We uretwa atia? Kuhikania uretwa. Aretwa guni. Ne guni kana ne goni. Aga ne goni. Tare goni asa tini. Tigoni. Ego goni. Ne goni. Tigoni mabeita. Goni mara itekire hau na tuya nike ici. Ina to. Nenda ke hiko ne akenu. Mara hiyoria ko utake. Wani kia irato ciandikitwo private. Yes. Jina baruni. Wega biu. Na riboni. Na riboni cirania. Yes. Na cirakia ki? Mata. Mene. Yes. Wawiri kwa wawirie. Wawiri kwa wawiri. Murata na murata we. Tutonye wa Munyoro atumia. Nena iwa ne muoka. Ane mua hegitio kiingi muno.
kuona ati mwahikania huko niguo mwamba guka gutahiite reception. Yes. Ona tiga murabangite ingiamuhiro kuno kuriku Okoroko. reception yothe Ogoko. aginya evening ikono kuriku Ogoko. tondu guku niguo tugino tana na ti kuria kwa ikonyore ina waga sagua ndo ya ne mathondekirwo pirau. Very nice. That was quite some gesture. Yeah. Ni MC mugathe ni ugwitekeria please tugende hitaria bisa MC na kena na mweke na tutikura andu othe please kiongozi akoragwo ari busy ena maundu maingi ma gwika tukwanjia naya mohithanio hamwe na mugathe ayo ndio bicha mbere na murugamira mutige guthieka I love Wamunyoro. Kirato kia muthuri nikireko esae nikireko. Wamunyoro. That was nice.